Ca dao tục ngữ trong tiếng Việt và tiếng Lào. Hôm nay mình sẽ học ca dao tục ngữ trong tiếng Lào và sẽ dịch sang tiếng Việt nhé. Và mình sẽ dịch sát nghĩa thôi nhé, chứ không dịch từng từ, từng từ trong câu đâu. Có mới nơi cũ. ໄດ້ໃໝ່ລືມເກົ່າ. Ăn cháo đá bát. ກິນໃນເຮືອນ ຂີ້ເທິງຫຼັງຄາ. Đi người ta nhớ, ở người ta thương. ຢູ່ໃຫ້ສ້າງຄວາມດີ ໜີໃຫ້ເພິ່ນຄິດຮອດ. Vạn sự khởi đầu nan. ຍາກທີ່ສຸດຄືຈຸດເລີ່ມຕົ້ນ. Khẩu Phật tâm xà. ໜ້າໃສໃຈມານ. Người đẹp vì lụa, lụa tốt vì phân. ໄກ່ງາມຍ້ອນຂົນ ຄົນງາມຍ້ອນແຕ່ງ. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. ຄຸນພໍ່ເທົ່າພູເຂົາກ້າ ຄຸນແມ່ເທົ່າຟ້າກັບດິນ. Một cây làm chẳng nên non, ba cây chùm lại nên hòn núi cao. ໄມ້ລຳດຽວລ້ອມຮົ້ວບໍ່ໄຂວ່ ໃຜບໍ່ພ້ອມແປງບ້ານບໍ່ເຮືອງ. Đấy, Việt Nam và Lào chúng ta đúng là anh em, có rất nhiều ca dao tục ngữ giống nhau luôn đúng không ạ? Mọi người hãy theo dõi Tiếng Lào TV để học tiếng Lào nhiều hơn nhé. Bye bye. Bye bye.